Oras sembari kita salut, diamo amanami, inanami, na hinaulongan di bukasan Yesus Kristus, dohot sudeta hea ke pemirsa ni Advent Batak Ministerian. Nunga itu masuk kita tuh persejarah perjolo di triwulan perjolo di tahun 2026. Lakin ngedipat orang amat si manukalit di pamuhay ni persejarah tahun dilelei aledang ditadikon. Ya. Alani pesonari saat mahita tu persiajaran nari Selasa, persiajaraton ima si Paulus di Filipi, ya, si Paulus di Filipi. Persiajaraton nama naringoti taringot tu hadongon ni si Paulus saat tu Makedonia, saat tu Eropa, adalah saat malasida tu Filipi. Persejaratan gumodangan dienet sian buku ulangan apostel, ulangan apostel pasal 16 ya. Taringat tu si Paulus na di huta Filipi. Persejarah sian buku Filipion ima na sinurat ni Apostel Paulus di huta Roma. Tiki ibana disan songon sahalak tahanan. Kira-kira tahun 65 dung Yesus. Jadi mulai tapayuti udah tutup perdalanan ni Apostel Paulus na paduahon rap do ibana dohot si Timoteus ya. Jadi kalau kotiki na sadalanan ima si Paulus, si Silas, si Timoteus na posoi dohot si Lukas ima si panurat buku. Jadi di Bugasan perdalanan nasida Sianderbe satu Listra. Jadi di Listra di Togion nasida ma si Timoteus. Saat masida tu Troas. Dung saat nasida di Troas, naing torus sana nasida ma perdalanan nasida tu Galatia. Alai Roma ton di Porbadia mengembati nasida asa unang menguduti perdalanan nasida tu Asia. Alai satari permanasida tu Eropa, ima tu Makedonia. Jadi tabagada di bangsa persejarata adong jauh-jauh sian Makedonia. Namandok taripar mahotu Makedonia mengurupi hami di ulaan 10 ayat sih. Di bani Peter tari par manasida borhat manasida tutu marlayar manang marparau tu jonok dohot Makedonia. Jadi sian Toroas nasida marparau menaripari laut Aegea saat masida tu Neapolis. Alai dong saat nasida di Neapolison, dakpola dong di surat di barita nauli nasida nasanga di si marbarita nauli manang manarsarhon hatani debat. Jadi mulai taberang mulai dung saat berangkat Sentros satu Neapolis, San Neapolis langsung manasida satu Filipi. Dung diterusan nasida perdalan nasida jonok do San Neapolis saat masida Filipi. Di Filipion ni manunga bagian sian Makedonia. Filipion di don gabe sada huta sabungan. Nih
Makedonia, ya. Jala sadahuta na sumangap di harajaon Rom. Jala di Goar mahutai ius Italicum. Ima sada Goar na tumimbo di lehon tu sada luat. Along doha surungan di lehon tu hutai, tu dos songon na di lehon tu aka pangisi ni luat di Italia. Ya. Jadi boy madohonon dia Pilipion gabe pangaratoan manang persinggahan ni halak Italia, halak Roma. Ya. Di dok di son, adong doha surungan di lehon tu hutai. Ya. Ala godang lisan halak Roma. Jalaganuk jolma na sorang di huton, pitur gabi halak Rom. Akub ni hutai sada paradianan na dihadunguton di dalam via Egnatia. Ima dalan na padomuhon huta sabungan Rom dohot aka sosor na tukan habicaran ni harajaoni. Marhita na pajongjokon punguan ni hara Kristen di hutai gabe itu buma dinasida mamboan berita nauli tuaka hutan na jonoksiani. Ya. Saat manasida tu Ampipolis, tu Apollonia, saat mamusay tu Tesalonika, dohot tu Berea. Songonima parsahat ni barita nauli dibuan si Apostol Paulus dohot si Silas narab dohot si Timoteus dohot Dr. Lukas nakit. Jadi mulai di perrohahan saleleng di perdalanan nasida nasahat nasida tu Filipi di san godang do di tarida akka tugu. Tugu nomor suratan bahasa Latin. Di Filipi 4 ayat 15 si Paulus menggora nasida merdongan goar goar di bagasan hata Latin. Filipi sioi ya. Jalai patuduhon hasurungan nasida songon halak Rom. Ala yang gosongon hata gorik ima hata nasomal dipakai ganup ari dihuta sabungan nang doho diaka sosor humaliang jala dibahen gabe dalan pasar sarham barita naudii. Si Lukas menggambarkan songon dia si Paulus dohot akka donganna marpungu dohot piga-piga halak martangiang di topi ni batangai. Di bagas ni sada paropuan di mana margor si Lidia. Ya. Dohot akka si solhotna na mangalehon diri nasida. Mulata jahat itu taringot tu si Lidia di persejaraton ima sada halak ina nomor 33 manang na menjual abit hasumba ya, kain ungu. Ya si Lidaon ima sian huta Tiatira. Nah, jadi songoni mah si Paulus di huta Filipi. Di boto ton di Porbadiai huta Filipi nagabe mula ni inganan na denggan laho pasar sarhon berita nauli tu sandok luat Eropa. Jadi Filipi do mulana pasar sarni berita nauli tu luat Eropa. Nak pedisi muse gabe tubu pangaleleon. Ya. Bakon ay mulodong ka ro barita nauli barita na baru saya dong do akan makasogohan gabe ro ka pangaleleon. Alaitung BHP posi ni pangaleleon ni diaka partikian na lehat patauhan barita nauli membawa nakajolma naso tertugu-tugu merhite aka dalan na asing.
Jadi tung tohodo na tinugutogo niton di Porbadia do, si Paulus rak do donganna lautari partu Makedonia. Asas-asar barita nauli di Filipi dohot dia ke hutan na humaliaksa. Idom ba nagabeboy sa da jongjong huria di huta Filipi. Nagabisa da sukus-sukun na kisong na pinasahan ni amata si manukalit di hita, taringot to para sejarah taon. Mula jahat itu di ulang ni apostol siya sa plonom, songon dia dawayaton mangurupi hita, nalaho makilalahon piga-piga parukilon na binulus ni apostol Paulusi. Mula tarimang-rimang itu perdalanan ni apostol Paulus, ima mulai sian perdalanan na perjolo, sana padua rodi patuluhon, tung mace gorang do parukilon na di bolusiban. Alay songon dia de mangurupi hita. Mananda aka parukilon naro tu hita sendiri. Asa tertarik matutu persejajaran siap parukilon nama satu apostol Paulus. Alana songon buku Filipi sendiri na next persejajaran tadi triulanon. Iman na sinurat ni mana di bugasan penjara. Di bugasan tahanan di mana manurati. Buhado pakilalaan ni si Paulus narhatta. Di nasinuraton ni mana di Pilipio pada etopati. Marlas ni roha mahamu di bugasan Tuhan ni. Huulahi mamandok marlas ni roha mahamu. Hapa ibana di bugasan penjara. Nah, umman nagabisada persejarah tu hita. Jadi, ulau ni apostol siya esaplo namon, tajaha majolo, asaga bedong, si pikir-pikirat tadi nalaho pasipulhon persejarah ari selasan. Di ayat 10 di dok hatani di batas ngono. Ai patuduhonok kupe tuibana godang ni sitaonon na ala ni guar. Jadi on hatani di bata tu si Ananias ditiki naung ditakub di bata si Saulus naing gabe na posona. Tung rohatani di bata tu si Ananias nalaho mengurupi si Saulus tu dalan na tigor di jonokon ni hutai rodo hatani di bata tu si Ananias na mandok kasalawiban alay mabiar do si Ananias alay dung di dok debatama di dok Tuhanima alay di dok Tuhanima tu ibana laho maho au ai hupilit do ibana ula-ulakku asa di buwan guarhu tujolo niya ka bangso nang tujolo niya ka raja do tujolo niya ka akka Israel. Sonam mahatani debata naro tu si Ananias. Ay patudonok ko petu ibana godang sita onon na ala ni guarhu. Jadi dung di batason ni baru piasa borhata tong si Ananias lawan dapoton si Saulus naung mapitung ala nama mereng sinondang hati uron ni di bata nalaho mandapoton hota uh, nalaing si takupan ni bana akan na Persea di Damaskus ya. Nah jadi taberang itu godang habe. Moloro ka pengunjulan itu kita buhama bahinot sa mga dopi at kanalang masay. At tayo nga mas dia panjo ni di bata, pamili ni di bata to si Paulus asa marbarita na uli mana satu Asia, Eropa, satu Makedonia. Alay budak situ tu aka hasusaan si bulusan ni mana. Alay tong leba na marsigat tuk Tuhan ima parsiajarata. Tok tong tuhita say di pasu-pasu Tuhan mahita marhite na manjahai sian hata ni dibata. Songalima saat ni persejarata, Tuhan ma mamasu-masuita saluhut pemirsa Advent Batak Ministry.
Sangan tangiang panutup tapa unduk marhata martangiang maita. Pali Tuhan Jauh pada bata amanami parholong roha nama ringanan di Banua Ginjang. Malate do Tuhan jumolo di hono nami di pasu-pasu nak penasat meliam. Nungabele Tuhan marsiajar hamis yang hatam nabadia. Persejaran perjolo di triulan perjolo di tahun 2020 nama. Tuhan mau lihat emak. Perbisuhi bahami. Pasu-pasu mahami akan aposom na pasatan barita naulion, pendeta Manukali, pendeta Purba, pendeta Semarmata, pendeta Bemstohan, pendeta Utasoid, pendeta Pobolon, do na pasama. Laso masu-masu mau disaluhut, ama ina namin na hinahalongan ni rohanami, na umbege barita naulion marhiti persejaran na tabataka. Asa tambah maletuhan na kapasu-pasu pardaging o pasu-pasu partondion, dihami saluhut na. Lehona mo madihami le Tuhan hahipasan. Lehota mo pasu-pasu diakan nanyulan ni tangan di balian ng dohot di huta diakan naposom diakan ruas ni huriam. Asaboy hami le Tuhan marhahipasan marlas ni roha di ujung ni tahun 2025. Jala gok halalas ni roha mahami. Dinalaho manjakon tahun baru 2026 nanaing sidapat na. Malate matuhan. Bisuk na siat surgo ima na mandongan ni hami. Jesus Kristus si paluhami ima marmahani hami arian dohot barmit. Pinuji maho di habang sam na sokali. Say sahat matuhami. Pasu-pasumi. Disombaho kami matang yang namiot tuadapan. Marhite guarni anakmu Jesus Kristus, Tuhan si paluahami. Amen.